Hello! Üle pika aja mõtlesin jälle, et teen ühe väikse vlogi teile. Nimelt, ma praegu valmistun siin kõndima minema. Meil on kell selline 10 hommikul. Mõtlesin, et näitan teile äkki tänast, homset ja võib-olla ka ülehomset. Vaatame, kui palju tegevusi mul jagub, mida näidata. Seega jah, teeme ühe vlogi üle pika aja. Aga täna tuleb meil korstnapühkija, et me saaksime hakata nüüd siis jahedamal ajal seda kütma. Eelmine omanik oli küll öelnud, et see kamin toimib ja värki on ju, aga lihtsalt kuna keegi ei tea, millal viimati seda puhastati või tehti sellega midagi, siis kindluse mõttes me mõtlesime, et enne kui me hakkame seda kütma, kutsume korstnapühkija ja laseme selle nagu üle vaadata ja puhtaks teha. Nüüd ootamegi tegelikult teda, ma lähen kõndima, ma ei tea, ilmselt ta võib-olla vahepeal juba tuleb. Rain on kodus ja siis tehakse see täna korda. Ma lihtsalt loodan, et ta võtab mingid kiled või asjad kaasa. Ma isegi ei kujuta ette, kui palju siit tuleb mingit tolmu või jah, ühesõnaga puutub igasugune kokkupuude korstnapühkijaga, nii et ma ei tea, kuidas need asjad käivad ja kui palju seda tolmu siia tuppa peaks kuskilt tulema, aga ma loodan, et ei tule ühesõnaga ja vaatame, mis sellest asjast saab. Meil on ilmad vahepeal ka natuke jahedamaks läinud siin. Mul on siin üks ilus lilleke, ma ostsin nüüd alles. Täna on küll päike, aga ilm on ikkagi selline sügiseselt karge juba, kuigi ma lähen jah lühkaritega õue ja siis päikse käes on suht soe, aga jah, natuke selline karge on küll õues. Tegelikult, kui ma nüüd võrdlen eelmise aastaga, siis see aasta, see sügis on palju soojem olnud. Eelmine aasta oktoobri lõpp oli pigem jahe ikkagi, sest me käisime täitsa kampsunitega, aga praegu saab päeval veel täitsa lühikeste varrukatega käia ja tegelikult on ju meil juba november siin, nii et väga-väga soe selline sügis. Aga praegu lähme siis teeme oma selle kõnnutiiru ära ja kui tagasi oleme, vaatame, kas see korstnapühkija on siin midagi tegema hakanud. Ma olen siin kõndimas ja Rain just kirjutas, et see korstnapühkija käis ära, olin nagu ma mingi 15 minutit kodust ära olnud, et kuidas ta nii kiirelt käidud. Aga põhimõtteliselt ta ütles, et seda kaminat pole põhimõtteliselt nagu kasutatudki, et see oli täiesti puhas seest ja vaatas seal mingid asjad üle, aga ega seal midagi teha vist ei olnud. Ta läks üles teiste naabrite juurde. Rain otsis korstnapühkija, siis pakkus kogu meie sellele, mis meil on 2 korrust 4 korterit. Ja siis pakkus kõigile, et kas keegi veel tahab. Et siis on nagu üks käik korstnapühkijal. Tore, vähemalt on kõik korras ja nüüd saame, kui jahedamaks läheb, kütma hakata ja vaatame siis, kuidas see asi toimib. Põhimõtteliselt peaks siis kuskilt mingeid puid otsima. Jällegi ma ei tea, kuidas see asi siin toimib, sest et Eestis on ju nii, et sa saad osta puid kas või mingist suvalisest tanklast või siis vist isegi toidupoodides, võib-olla ehituspoodides müüakse, aga siin me pole veel nagu kuskil väga näinud sellist asja, nii et tuleb vaadata, kuidas sellega ja kuna ega meil neid puid kuskil nagu hoiustada ei ole, meil ei ole garaaži ega mingit asja, siis põhimõtteliselt jah, peab vaatama, kus saab nagu mingi väikse koguse osta neid puid, et sinna kamina kõrvale siis meil on need teleka all sellised hoidmiskohad, nii et saab siis sinna laduda mingid puud, kui me peaks kuskilt neid leidma. Nii et käisin tee peal toidupoes ka. Seda mõtlesin, ma ei viitsi pärast lihtsalt jogurtit ja muna minna eraldi poodi ostma. Ja kuna mulle jäi see toidupood tee peale, siis käisin sealt ka läbi. Ma jõudsin nüüd natuke aega tagasi olla, ma mõtlesin, soendab veits toitu, midagi lõunaks. Mul on siin riisi ja siis mingit sellist kakkliha asja, mis ma tegin eile. Teate küll seda, kus paned riise hakkliha ja siis seda tomatipastat, sibulat ja kõik tuleb ka. Saad sellise müksi, ma nüüd lasen soojaks kõike seda. Ma ei ole kindel, kas ma ise seda praegu tahan, ma võib-olla söön ise jogurtit üldse lõunaks praegu. Siis õhtul söön
seda hakkliha asja, tegin päris palju seda, nii et see on päris mitu korda seda süüa. Aga me käisime ju vahepeal Eestis oktoobri keskpaigas. Ja kui külm ja pime juba Eestis on, ma lihtsalt käin siin nagu kõndimas igapäevaselt ja kui päike väljas on, siis ma mõtlen nagu, kuidas see saab olla nagu nii mõnus lihtsalt. Novembri algus on mul selline ilm, kus päike paistab, nagu nii soe on, ma saan lühkaritega ringi veel käia. Nädalast Eestis täiesti piisas, ütleme nii. Ma ei jõudnud mitte ühtegi korda kõndima ka, sest kogu aeg sadas vihma Eestis, kui me seal olime. Nii et jah. Nii, minu jogurtikene näeb siis selline välja. Ma panen siia tavaliselt ühe pudingi, kreeka jogurtit. Nüüd praegu olen isegi kaneeli lisanud. Külmutatud mustikad ja siis banaaniga. Peanut butterit panen ka vahel, aga mul sai see otsa, nii et seda ma ei pannud täna. Me mõtlesime, me lähme Malagasse ehituspoodi. Kuna ma üks päev käisin juba mingid jõuluasju vaatamas, siis ma leidsin sellest Leroy Merlinist sellise ilusa kuuse moodi asjakese, mis läheb siis sinna kamina ääre peale. Ja see, kui ma poes näitan seda. Ja ma mõtlesin, et lähme ostame selle ära. Ja siis, kuna meil oli see kamina asi ka okei ja korras, siis me lähme sinna kamina ette seda võre või asja ka ostma, et kui tuli on all, et siis ei lendaks seda sädemevärki kaugemale sealt. Vot, lähmegi siis praegu sinna. Nii, ja meil on siin väga palju jõuluasju juba poodides. Nii et ma nüüd hakkan seda asja otsima, mida ma siia otsima tulin. Ja siin olid tegelikult ühed pallid ka, mida ma osta tahtsin ka ikka. Nüüd mattvalged, mega ilusad. Sellised. Kas need on mattvalged või? Need ei ole vist matid ju, need läigivad. Aga sarnased valged olid mega ilusad. Ja väiksemast, siin on 10 tükki. Kaminaasi on siin, 30 €. Ja see sobis mõõtude poolest meile. Nii et selle ostame täna siit ära. Aga tuleks vaadata jah, puid ka, äkki siin on ikkagi. Mine tea. Sellised väiksed puukesed või? 6 €. Ja nagu korstnapühkija ütles, siis siin köetakse oliivipuuga ja eukalüptiga. Sellega teedki alla. Võib-olla. Eukalüptiga alustad ja siis paned oliivid peale. Väga peen värk. No 6 € maksab see kott. Vähemalt müüakse puid, mis on tore. Et ei peagi nagu mingi, ma ei tea, kui palju tellima endale neid kuskilt. Ma vaatasin nüüd selle Leroy Merlini kodulehelt. Koduleht näitab, et siin peaks olema neid päris palju neid kardasid, mida ma osta tahtsin, aga reaalselt neid siin väljas ma ei leidnud. Küsisin töötajad, nemad kehitasid õlgu. Seega ma tellisin teise Leroy Merlini neti kaudu praegu ära. Nii et umbes mingi 2 tunni pärast peaks selle siis sealt teisest poest kätte saama. Ja siis ma võtan ikkagi neid pallikesi ka ühe paki. Ja mulle tundub, et siin on niimoodi, et pooled on nagu matid ja pooled on läikivad. 10 pallikest on siin ja need on nagu klaasist. Nii et 5 € maksab see kart. Võtan ühe paki seda ka. Rain sai mingid puid, võtame puid siteks. Siis kamina katte saime. Nii et suht edukas käiki tegelikult. Nii, me istume nüüd siin Malagas ummikus. Siin on korralikult kõik panevad punasega, rohelisega liikuma ei saa, sest teine rida paneb punasega üle. Ühesõnaga väga palju segadust. Aga ma käisin vahepeal Pepkos muide, ma unustasin seal filmida. Aga ma sain sealt tulukesi. Võtsin veel ühed pallikesed, mida äkki kuskile nagu kausi sisse küünlaga panna või aluse peale. Siis võtsin selliseid punaseid õunakesi ja küünlaid. Rohkem ei saanudki. Nüüd lähme vaatame, kas me saame sealt teisest Leroyst enda selle tellimuse kätte. Siis ma saan juba seda ka näidata. Nii, ma tulin nüüd siis oma tellimusele järgi. Siia teise Leroysse siis ja ei saanud tellimust kätte. Öeldi, et oi, et laoseis on vale
ja et neil ei ole seda. Siis okei, läksin infosse, siis nad helistasid ja põhimõtteliselt see lõppes sellega, et ma pidin selle tellimuse tühistama, sest nad ei saa seda tellida siia, bla bla bla. Ja see teine Leroy, kus ma seda konkreetset asja või karda või mida iganes, kuidas sa nimetad seda, nägin, oli Marbellas ja ma ei hakka nagu sinna sellepärast uuesti tagasi sõitma, et seda eraldi ostma minna ja ma ei mõelnud üldse, et ma võiks kohe selle ära osta. Sa mõtlesin, halloo, et meil on need Leroyd igal pool, et ma võin ju osta seda ükskõik millal ja ükskõik kust. Ühesõnaga, selline peavalu. Aga ma sain teise sarnase siit õnneks, mida selles Malaga Leroy's nüüd ka ei olnud. Ehk et ma ostsin siit selle ära ja tühistasin siis selle eelneva tellimuse ära. Nii et jah, korralik mingi jant, mingi selle kuuse, mis iganes karra pärast. Aga vähemalt ma sain midagi siit, mida ma nüüd saan ka kasutada. Ma nüüd mingi päev, ma ei tea, võib-olla isegi täna ma vaatan, millalgi hakkan sättima seda asja, siis vaatame, kuidas see asi seal kamina peal välja hakkab nägema. Ma loodan, et see liiga selline õhuke ei ole see, mis ma ostsin, aga vaatame, kuna ma panen sinna muid asju ka vahele, siis äkki ta jääb parajalt selline tihe ja ilus ikkagi. Nii et võt selline väike seiklus veel kohe siia, mõnus selline. Nii, Rainikene nüüd pidi kohe ruttu koju tuppa astudes seda proovima. Aga idekas ju, varjab ilusti selle ära siin. Me saame oma puukesed siia laduda. Ja meil on nüüd ahjuroop ka. Igatahes ma korrasin tee pealt neid pujukaid ka. Ma mõtlesin, ma mingi asja proovin siis sellest asjast siia peale välja mõelda. Nii et vaatame, mis sellest asjast välja tuleb. Ja meil paistab siin talvine päike nii mõnusasti siia suurde tuppa. Õhtul on nii mõnus valgus siin. Ja meil on uus diivanilaud. Ma unustasin seda täitsa näidata. Me saime üks päev kätte, me Jyskist leidsime selle. Me algul mõtlesime küll, et me leiutame ise mingi kivist laua siia, aga me ei leidnud lõpuks kuskilt midagi, mis oleks nagu olnud mõistlik see kiviplaat, nii et ostsime Jyskis sellise ja mis on ka nagu, ma ei teagi, kas on kivimaterjal või mis iganes asjast see tehtud on, aga selline ta välja näeb, nii et väga-väga mõnna sobib ülihästi mu meelest siia mingi diivani juurde. Ma võtsin nüüd selle kuuse asja lahti ja nagu vaadake, kui kohevaks see läks. Kõik need juppid on nagu traatidega ja nagu väga hea näeb välja. Täitsa lõpp, ma poleks arvanud, et see nii nagu normaalne jääb. Aga igatahes ma veel sätin seda asja siin ja siis proovin neid asju sinna vahele panna, siis on mul need õunakesed ja siis on mul need pallikesed, mis ma ostsin. Ma võtsin Pepkost mingid odavad sellised junsud ka, et proovida, võib-olla ma saan kuidagi kombineerida või siis panna need lihtsalt kuskile kausi peale või ma vaatan veel. Aga see on küll väga positiivne üllatus, et see nii normaalne jäi. Nii et ma näitan siis, kui ma lõpuks selle asja siia kokku saan, et milline see siis välja näeb. Mul sai nüüd sätitud see värk siin. Ma panin tulukesed ka siia sisse ja siis igast neid pujuka asju ja isegi seda eukalüptilihte. Aga lõpetame tänaseks ja näeme juba homme jälle. Nagu nägite, siis me alustasime hommikut mõnusalt pannkookidega. Täna on laupäev. Üldiselt laupäeviti ma hommikuti teengi pannkooke. See on meil väike selline. Aga nüüd ma mõtlesin, et ma tahan ühe selle puidust aluse ära värvida. Ma ei tea, võib-olla mäletate, mis ma sealt Actionist, sealt sisustuspoest ostsin. Ühesõnaga, see puit on natuke liiga hele. Ma panin siia juba valmis endale sellise stationi. Ma hakkan siin nüüd värvima ja mäletate seda asja ka on ju, ma tegin lillepotid sellega, nii et ma mõtlesin, ma selle pruuniga nüüd värvin selle natuke tumedamaks, et ma saaks äkki seda kuskil alusena kasutada, aga mulle ta nii hele täna ei meeldi.
Ja näete, ma käisin ka käbisid korjamas selle kamina pealse iluasja jaoks, nii et ma torkasin sinna paar käbi ka. Ma siin pesurist ootan, ma panin pesu ka pesema vahepeal, aga praegu siis vaatame, mis sellest asjast siit välja tuleb. Ma mõtlesin, et ma panen seda lihtsalt siia ja siis tupsutan selle svammikesega ta kuidagi siia, nii et hakkame sellega pihta. Niimoodi. Ja siis ma vaatan, mis okei, see on väga tume. Ma loodan, ma saan seda nüüd herdamaks. Ma ei arvastanud, et see on nii tume on. Vaatame. Tahaks nagu, et see puidu tekstuur ikkagi näha jääb. Ma nüüd hõõrun seda ja näitan, milline see lõpuks välja näeb. Nii, see projektike läks küll nüüd ikka väga kiirelt, aga ühesõnaga ma näitan vist toavalgus on parem. Ma ei tea, kuidas seda on aru saada. Aga igatahes selline ta jäi. Palju parem kui enne mu meelest. Ta tundub niimoodi nii tume, aga ta ei ole tegelikult nii tume ja ma arvan, et ta kuivab veel natuke siia sisse ka. Seega selline jäi see alus. Ma tahtsin tegelikult suht seda värvi, mis see kamina, see pealmine asi siin on, nii et ma arvan, et sellega läheb igati kokku. Ma mõtlesin, ma panen siia alla veel need nupsukesed, siis saab ilusti niimoodi siia laua peale panna mingite asjadega. Aga praegu ma jätan ta õue siia kuivama. Ja siis hiljem vaatame, kuidas me seda siia tuppa paigutame. Ikka hea asi ostetud. Teate, mis ma tegelikult tegema peaks? Ma peaks aknad ära pesema. Aga nagu see on nii jõhker töö lihtsalt. Siin oli ju terve suvi ülikuiv ja siis millalgi nüüd sadas vihma ja kujutate, kui see tolm on ju, mis on akende peal ja siis see vihm tuleb sinna otsa. See on nagu jõhker. Ma köögiakent isegi olen vahepeal pesnud, jah. Aga siin nende akende pesemisega ongi see, et ma pean nagu kõik lingid eest ära keerama, sest aknad ei käi nagu lahti, vaid käivad nagu slaidides. Et ühesõnaga jah, ma ei tea, kas siit on näha ka, kui must see on, aga no natukene. Tegelikult on see aken palju mustem, kui ta tundub. Kui ma nüüd proovin siin. Ei saa näidata, aga igatahes jah. Nii, ma jõudsin nüüd nii kaugele nende asjadega siin, et ma sain selle aluse nüüd siia panna. Panin väikseid käbikesi siia ka. Siin on veel väike segadus, aga põhimõtteliselt panin siia ka. Nii et on nüüd selline mõnus jõuluvaib siin juba. Ma ei teagi, täna vist rohkem midagi asjalikku vist ei tee. Peaks sööma hakkama, kell on juba 5:30 ja siis ei olegi midagi. Ma koristan vist veel veits täna, aga põhimõtteliselt jah, selline mõnus lebolaupäev. Ja jah, ma ei teagi, kas meil homseks ka plaane on või puhkame ka niisama. Nii et näeme homme. Tere hommikust! Meil on siin pühapäev juba kätte jõudnud ja kell on mingi 10 hommikul. Me oleme tavaliselt kas siis laupäeva või pühapäeva hommikuti teinud niimoodi, et jalutame linna ja siis võtame mõne uue kohviku, kuhu me lihtsalt lähme siis kohvi jooma. Täna samamoodi. Nii et me olemegi nüüd siin rannale suht lähedal juba ja teeme vist ranna juurest läbi ja siis lähmegi kohvikusse istuma. Ja meil on siin igal pool ka need jõulukaunistused juba üles pandud, tulukesed, aga neid pole ilmselgelt veel põlema pandud. Ilmselt need pannakse, ma ei mäleta eelmine aasta, kuidas oli, aga vist oli äkki, et esimesel advendil siis pannakse kõik need põlema ka. Nii et kõik on juba väga ära kaunistatud. Meie tänane kohvik on see seal ja seal paistab meri ka. Aga siin on täna vist mingi maraton või mingi asi, igatahes siin pannakse teid vaikselt kinni. Nii et autode ja asjadega vist läbi ei pääse. Ja Marbellas vist oli see nädalavahetus üldse see Ironman. Nii et jah, ma isegi ei tea, mis maraton või mis värk sellega on, aga ma kuskilt hommikul nägin ka, et mingi kohvik postitas, et mingid asjad on kinni. Nii kõva tuul on, et ma ei tea, kas nüüd kuulda on, aga igatahes siin promenaadi ääres juba tegelikult mingid jooksjad jooksevad. Nii et vaatame ka siis. No nii vähe oligi, paar tükki ainult läks, võib-olla need olid mingid kõige kiiremad. Aga ei, siin ikka tuleb veel jooksjaid ja siin on kaasaelajad ja kõik jutud, nii et vaatame ka siis korraks, mis siin toimub.
tulime nüüd siia kohvikusse ja me avastasime, et siit saab churrosid ka, seega me võtsime selgelt churrosid ka koos šokolaadiga. Nii et me pole varem siin kohvikus käinud, aga see tundub mega mõnna, sest siin on üli palju rahvast. Tere kohvik on rahvast täis. Me oleme nüüd kodust tagasi, kell on selline lõunas juba ja ma mõtlesin, et õhtuks võiks teha focacciat. Nii et peaks selle taina juba praegu siis kerkima panema ja siis tegelikult, kuna ma eile pesin ainult need rõduaknad ära, siis peaks ka kõik ülejäänud aknad ära pesema. Nii et ma vaatan, kas ma viitsin sellega täna ette võtta. Hakkan nüüd neid aknaid pesema ja vaadake, kui must see on. Nagu ma alles pesin neid ja lihtsalt see mustus tuleb siit tänavalt nii ruttu siia köögiaknale. Ma juba ühe kruvi võtsin ära, aga põhimõtteliselt jah, ma pean selle asja siit siis eest ära võtma ja siis saan sellega kruvi siit eest ära. Ja Rain pakkus abi ka, aga ma ütlesin, et ma saan ise hakkama. See ei ole väga keeruline neid kruve siit eest ära lasta. Saan selle väiksemaga siia paremini ligi. Põhimõtteliselt jah, neid aknaid ei saa nagu pesta, kui need ees on, sest ta nagu ei mahu siia taha ja ma ei saa nagu teist akent väljaspoolt pesta, kui jah, nad üksteisel ees on. Ühesõnaga, ma arvan, et te saate aru. Ja see tuleb siit niimoodi eest ära ja nüüd ma saan nagu liigutada neid üksteisest niimoodi üle. Kuulake seda. See on nii hea lihtsalt. Igatahes me hakkame nüüd sööma. Ja sulle, kes sa viitsisid seda väikest nädalavahetuse vlogikest vaata, aitäh! Ja näeme juba